Усрава илнӗ ҫемье ҫирӗп ҫемье, ҫакӑн пек шутлаҫҫӗ Красноармейски районӗнче пурӑнакан Николаевсем. Сӑмах май, тӑлӑх ачасен йышӗ сахалланнипе пирӗн республика Раҫҫейре чи лайӑх виҫӗ регион йышне кӗнӗ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ тӗлне тӑлӑхсен 35 процентне ҫемьесене илнӗ. Тепӗр 105 ача ашшӗ-амӑшне кӗтет. Николаевсен ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Паян Николаевсен ҫемйинче пилӗк ача. Вӗсенчен иккӗшӗ усрава илнисем. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене илме Полинӑн шухӑшӗ пулнӑ. Хӑйсен ачисем ӳссе ҫитнӗ, пысӑк та капмар ҫурт пушанса юлнӑ. Малтанах ҫемьене хӗрача илме шутланӑ. Пӗчӗк Таньӑн пиччӗшӗ пуррине пӗлсен вара Тольӑна та хӑварман. Таньӑпа Толя пирӗн ҫемьере вуннӑмӗш ҫул пурӑнаҫҫӗ. Ҫак 10 ҫул хушшинче эпир вӗсемпе питӗ вӗсене юратса, уже килӗштерсе карӑмӑр. Илсе килнӗ чухне ачасем урӑхларахчӗ, пӗчӗкчӗ вӗсем, начарччӗ, ютшӑнатчӗҫ, калаҫма та пӗлмен пек туйӑнатчӗҫ, тыткалама та пӗлмен пек туйӑнатчӗҫ хӑйсене. Ҫак ҫул, 10 ҫул хушшинче ачасем хӑнӑхрӗҫ. Ҫынсем те калаҫ, ку ачасем сирӗнех пуль, сирӗн сӑнлах вӗсем тесе. Николаевсен ҫемйинче нихӑҫан та кичем мар. Пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, пӗрлех канаҫҫӗ. Тӗпелте, паллах, амӑшӗпе хӗрӗ хуҫаланать. 15 ҫулти Таня апат та хатӗрлет, кил-ҫуртра та тирпей-илем кӳрет. Шкул пӗтерсен повар пулма ӗмӗтленет. Пушӑ вӑхӑтра хӑй тӗллӗн ҫыпӑҫакан мозаика пуҫтарма кӑмӑллать. Алӑ ӗҫӗ чун киленӗҫӗ ман тет. Амӑшӗ те хирӗҫ ларса хӗр пӗрчине ку ӗҫре пулӑшать. Таньӑн спортри ҫитӗнӗвӗсене вара шутласа та пӗтереймӗн. Йӗлтӗрпе чупать вӑл, кӗрешет те, теннис та вылять. Кашни спорт тӗсӗсенех медальсем пур. Чи хакли вара Таньӑшӑн пӗрремӗш медаль. Вӑл ӑна ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе тӑваттӑмӗш класра тивӗҫнӗ. Туслӑ ҫемье вӑрттӑнлӑхне Валерий Ивановичпа унӑн мӑшӑрӗ ӗҫре, пӗр-пӗрне шаннинче, килӗштерсе, юратса пурӑннинче кураҫҫӗ. Мӗн тума пӗлмеҫҫӗ, кӑтартатпӑр. Тепрехинче уже хӑйсемех тума тӑрӑшаҫҫӗ ӑна. Ку сан ӗҫ, ку ман ӗҫ мар тесе туман эпӗ нихҫан та. Мӗнне те сӑватпӑр, яшкине те пӗҫеретпӗр. Тӗрӗс ҫултан пурӑнмалла мар тетпӗр. Ҫынна ӗҫ илем кӳрет, ӗҫлеме вӗренсен пурӑнма вӗренеттӗр тетпӗр. Ӗҫлени хӑвӑрӑншӑн пирӗншӗн мар тесе калатпӑр эпир яланах килте. Ӗҫӗ чӑннипех те нумай Николаевсен ҫемйинче. Темиҫе гектар ҫӗр, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх. Ҫемье пуҫлӑхне кунта ытларах ывӑлӗ пулӑшать. Ял пурнӑҫӗ килӗшнӗрен вӑл та ашшӗ пекех фермер пулма ӗмӗтленет. Кӑҫал вара 11-мӗш класс пӗтерсен механика вӗренме шутлать.